Mina olen Katriin ja mina seisan Telias hea selle eest, et meie klientidel oleks suurepärane, lihtne, mugav liitumise kogemus. Digiesindus on selline uudne ja põnev lahendus, täielik muudatus jaekontseptsioonis kui sellises, mis lahendabki ära mure, et teli ja kohalolu regionaalselt ei kannataks. Digiesindus võimaldab ükskõik kus asukohas kliendil tulla meie digiesindusse ja alustada siis videokõne teenindajaga. Ehk et sul on alati olemas teeninduse tugi visuaalselt ning võimalus saada kõikidele oma küsimustele, muredele, aga ka rõõmudele vastused. Telia teeb eriliseks see, et me julgeme teha asju teisiti, me julgeme olla teerajad, suunanäitajad ja mõelda välja selliseid ägedaid lahendusi.